Echa Akashvani Itanagar, Sholapuchi, Jan 14, mitubro 4 machini. Etanchi Idu Mishmi ahola kechi juju imbe. Supreme Court me etani Association for Democratic Reform, ADR, NGO alobro me Supreme Court ma petition haga ne icha Lok Sabha machi election han dega hiba polling station ma machi data Election Commission of India machi website ma 48 hours koko ma upload e aba latena laga ma Supreme Court me ngauda late bakha. Phase 6 Lok Sabha election akawe madoga ma anaya 58 seat gabane 6 state done kani Union Territories machi me vote hangai bao kha. Ama Delhi ma BJP, Aam Aadmi Party done Congress machi thwacha ge 362 candidates alombo me demaga ma 1.52 crore imu alombo me 13,637 polling stations mane vote chohagai bao kha. Upper Siang District machi Indian Army alombo me baha inu 2020 ma patrolling agui maho Sikhli machi chopahi Sati Baba lage me nyua jipa atugai chopahi ajua chopoto egama wokai chine nyua lasi toba wolaga nane buni tuting mane Sati Baba de ini enaga hiba kha. Aya enaga duma Tuting station machi commanding officer ne kapi Sikhli machi junior commission officer raja done atokochi local imu alombo me agutega kha. Arunachal Pradesh machi Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me baha Arunachal Public Service Commission machi Chairman shauba Nabam Atum shiba he tando inubida laga kha. Governor me la me Nabam Atum me Indigenous Faith and Culture Society of Arunachal Pradesh, IFSAP done Arunachal Vikas Parishad mane Arunachal atika machi yachugaba tando jonem bachida laga kha. Capital Complex machi District Administration me Department of Animal Husbandry and Veterinary, Itanagar Municipal Corporation dane NGOs alombo go ahoga gane mass anti-rabies vaccination drive lane ikume imu tho bama embe minao ge bane ikoru tamata thate haga kha. India machi imu alombo Cambodia ma sakuri hawa layuga ma agwa matoya imu ango 60 boni India ma ilana Cambodia machi Indian Embassy me ahaga kha. Films and Television Institute of India, FTTI, Pune machi student ge me title Sunflowers Were the First One to Know lane nosha ajila me 87 Cannes Film Festival machi La Cinef Award anahi bakha. Itani chia ho alige ma ondo bai.